Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit suliorsussusermik sapiissusermillu pigisaqarluta sassarpugut makkunuuna sullikkumallusi. Kommune Kujalleq tamarmik atorfissaqartinneqarfiat. Inuussutissarsiorfinni, ilinniarfinni inunnillu sullissivinni kajumissusilli tamarmik toqqissisimallutik sulisinnaanissaat sulissutigissavarput. Toqqissillusi sulisinnaaqqullusi inuttut ilaqutariittullu atukkasi suugaluit pitsaanerpaanissaat ilungersuutigissavarput. Inissiat naammattut ullutsinnullu naleqquttut kommunimit sanaartorneqassapput. Meeqqeriviit pitsaasut pilersinneqassapput inuillu nammassinnaasaannik akeqassallutik. Atuartut atuarfimmi atugarissaassapput, ikiortariaqarunik ikiorneqarluarlutik, naammattunillu ilinniartitsisoqarlutik, sunngiffimmi sammisassat pitsaasuussapput, kommunip saaffigiuminartuunissaa sulissutigissavarput. Avatangiisit inuuffitta inuussuteqarfittalu minguitsuunissaat qularnaassavarput, taamaattumillu suli uranimut naaggaarpugut. Pingaarnerpaamillu ilissi tamatigut oqartussaaqataanissarsi qularnaassavarput. Inuussutissarsiorneq nappatissaraarput. Taamaammat inuussutissarsiortut peqatigilluarlugit inuussutissarsiornermut ingerlaasissarput qinigaaffiup kingorna aalajangersassavarput, makkuli ilisimaneqariissapput. Pinngortitaq mianeralugu annerujussuarmik suli iluaquteqarfigisinnaavarput pisuussutivut atorluarutsigit. Taamaammat aalisarneq piniarnerlu suli ineriartortinneqassapput, savaateqarnerlu siuarsarneqassaaq. Suliffeqarfinnik aallarnisaanermut periarfissat eqaallisarneqassapput. Kikkut tamarmik pingaartumik nunaqavissut inuussutissarsiornermi inissaqarnissaat qularnaassavarput aamma takornariartitsinermi. Tamassi peqatigalusi Kujataa kajuminnartunngortissavarput inuuffissatut, inuussutissarsiorfissatut takornariarfissatullu. Tamatumunnga peqatigissallusi piumavugut pisinnaavugullu.